La compensation salariale entre 1500 et 2000 roupies dépasse largement les attentes de la CTSP, avance sa secrétaire générale Jane Ragoo. Mais la lutte ne s'arrête pas là, souligne-t-elle. Li pe donn 10 poursan lor le saler le pli ba a monte ziska 20 000. De ce fait, avek sa premie viktwar ki travayer finn fer, ki inn anonse semenn dernier, parski la CTSP, dan 1er me de set ane-si, nou ti'nn revandik ki le saler minimum nasional bizin vinn 15 000 roupi. Sa nou'nn gagn li lasemenn dernier, inn anonse, nou extra kontan. Zot kone ki kantite dimoun mizer pou kontan ek sa kalite mezir la. Ek deziem kiksoz, nou finn gagn sa 10 poursan de la konpansasion salaryal ki amenn sa bann dimoun la a enn konpansasion 15 000 roupi plis 1500 roupi, plis le 2000 roupi de CSG allowance, ki pe amenn nou a 18 500. Si ena de dimoun mizer dan enn lakaz, fer lekont zotmem, zot pou trouve. Donk nou pa kapav et demagog pou vinn dir ki nou pa satisfe. Nou anpleman satisfe, parski pou nou, se sa bann dimoun o pli ba de lesel ki pou kapav amenn zot lakwizinn kouma bizin, amenn zot menaz kouma bizin, donn zot zanfan enn meyer lavenir. Me la lutte ne s'arrête pas là. C'est une constante progression ki nou bizin ale. Pour Radha Krishna Sadien de la Congress of Independent Trade Union, il y a un sentiment que la classe moyenne a été un peu négligée. Nou satisfe avek sa desizion di gouvernman la, me nou ti a kontan osi dir ki nou finn fer enn seri bann propozision, parski nou pa anvi ariv seki nou apel dan enn sitiasion ki nou apel ilizion moneter. Savedir ou gagn larzan, lot kote ou pa kapav aste bann lartik, bann provizion ki ou ti a kontan aste. Alor, li pou ede, biensir, pou redwir lekar ant bann anba ek lao, me pran an konsiderasion ki si enn linflasion de 7 poursan, kan gouvernman pe akord 10 poursan anba, li vinn avek sa politik pou soutenir bann travayer o ba lesel. Me sa travayer ki pe gagn 50 000 roupi la, li, li pa pou gagn 10 poursan, li pou gagn 4 poursan. E sa, se laklas mwayenn. E li inportan ki laklas mwayenn, li benefisie osi lakonpansasion an term poursantaz, parey kouma bann travayer o ba eselon. Se poukwa sa lexersis ki pou bizin fer, parski ena bann file de proteksion ki donn bann ti travayer ki bann laklas mwayenn pa benefisie. Donk, li inportan vinn ek enn seri bann mezir ankor pou kapav fer de sort sa mazorite travayer ki pe pey tax direk la, li soulaze davantaz. Atma Shanto de la Fédération des Travailleurs Unis déplore, lui, la manière dont cette réunion tripartite s'est déroulée. Pour lui, le gouvernement est déjà en campagne électorale. E pou nou, nou pa krwar finn ena enn transparans. E osi, li pa normal ki bann kamarad sindikalis inn gagn selman 3 minit pou intervenir dan enn an. E li napa normal ditou sa. E kan nou ti pe dir depi o depar, bizin valoriz le komite tripartit, parski apre enn long lalit ki bann travayer inn amene, ki inn gagn sa komite tripartit la pou fer zistis sosial. Me la, le gouvernman o pouvwar inn koumans rant dan enn kanpagn elektoral, e sa desizion la, se enn desizion politik, e biensir, nou, o nivo sindika, nou pou biensir pou bizin denons manier ki le komite tripartit inn koumanse e manier ki komite tripartit inn termine. E biensir, nou pou mintenir nou desizion pou rant dan bann site travay, kontign fer bann reynion de denonsiasion e biensir kont le gouvernman ki o pouvwar. À noter qu'après l'annonce du montant de la compensation salariale, les représentants de Business Mauritius ont quitté les lieux et n'ont fait aucun commentaire aux journalistes. Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.